Pathien chibai i buk ang u. Vawiin hian aw in hriat chuan, thlalera thlemna nia an tih vui lai ang khan in thinlung tikhauh suh u. Chutichuan chhumpui nasa tak ang thlirtuten min hual vel avang hian, min tihnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u. Tin, Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin, kan hmaa intlansiakna tur awmah hian chhel takin i tlan zel ang u. Pathian hnenah i ṭawngṭai ang u. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, kan ruahmannate nangman min tihhlawhtlin sak a. Zaninah kan program hun tawp ber nangman min lo hruai thleng leh ta a. I hruai thlen, i hruaina leh i awmpuina kan dawn zawng zawngah hian kan lawm a, i hnenah lawmthu kan hrilh che a ni. I thu kan ngaihthlak tawh te, i fak hla kan sak tawh te, kan la sak zel tur te, nangin malsawm la. Zanina i thu kan ngaihthlak tur pawh hi i kohhran hote tan mal min sawm sak leh ang che. Kan thil ti apiang i ropui nan nangin hmang ang che. Min chhandamtu Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Le tunah chuan bial ziaktu kan sawm ang a. Puan tur ṭul awm apiangte kan ngaithla ang a, ani din zawhah hian tualchhung lam aṭangin puan tur awmte kan ngaithla chhunzawm dawn nia. Bial huapin hei Kristian Chhungkaw campaign kan nei a, vawiin chawhnuah ṭanin, zanin hi hun hnihna leh hun hnuhnung ber a lo ni leh dawn ta a. Kan inkhawm min kaihruaitu hi Pastor R.C. Lalṭhavula bialtu pastor a ni a. Sihphir Pastor Bial Zaipawl leh Sihphir Kohhran Zaipawl te zai turin kan beisei a. Kan speaker Upa Laltlanmawia chanchin ṭha puangtu team hnen aṭangin Pathian thu hril kan ngaithla leh dawn a ni. Hei, zaninah inkhawm kan ṭha khawp mai a, bial huapin amaherawhchu, bial huapa mahni biak in ṭheuha kohhran tinte inkhawm zat erawh chu kan pha lo deuh awm ang aw ka ti deuh a, amaherawhchu biak in mawi bawkin kan inkhawm a, bial rawngbawlna te kohhran ho ten kan ngai pawimawh niin a hriat a, a lawmawm hle a ni. Bial inkhawmpui vawi 65-na nikum a neih khan bial huapin Kristian chhungkua beihpui thlak ni rawh se tiin a rel a, Bial Standing Committee kutah a dah a. Tichuan Bial Standing Committee-in ruahmanna te an siam a, thawhkhatna atan kohhran tinah hun hmangtu tur, a kal tur te Bial Standing Committee aṭanga inruatin zan khatah a rualin kohhran hrang hrangah hun hman a ni a. Tin, a thawh hnihnaah kohhran tinin Kristian chhungkua pawlin camping emaw, crusade emaw neih ni rawh se an ti leh a. Tichuan tun hi a thawh thumna leh kan beihpui thlak atana hnuhnung ber a lo ni a. Vawiinah te, hei zaninah te hun ṭha tak kan han hmang thei a, a lawmawm hle a. Hetiang anga hun ṭha min petu Pathian hnenah lawmthu kan sawi a. Tin, hei kan rawngbawlna bial tena ruahmanna a siam min tihhlawhtlin sakpuitu atan chanchin ṭha puangtu team Upa Tlanmawia leh a rawngbawlpui ten tha leh zung sengin bial rawngbawlna te min rawn tihhlawhtlin sak a, an chungah kan lawm em em a ni. Upa Tlanmawia hi vawiin chawhma lam khan ka lo puang lo va, kan Presbytery chhunga mi Leitan East Kohhran Upa a ni tih kha kan tarlang rih a ni. Tichuan bialin bial ṭhuthmun Sihphirah he campaign hi a hmawr bawkna ni hmang ang tiin tilaiah an nghat tawp a. Tichuan thlengtuten zo takin min lo thleng a, vawiin chawhnu inkhawm banah te thingpui ruai te min buatsaih sak a, tin hei banner mawi tak te min lo tar sak a, tin zaninah team te leh standing committee te inpawl hona turah te pawh Chutiang chuan thingpui te min la buatsaih sak zel a, Dawn-a thlengtute chungah kan lawm em em a ni. Tichuan zan inkhawm banah hian team te leh standing committee te committee room-ah thingpui ina an kawm ho tur a ni e. Kan bial ziaktu hnen aṭang kan hriat angin bial inkhawmpui rorel, bial standing-in a bawhzuina Kristian chhungkaw campaign thleng tura kan kohhran, Sihphir kohhran min han ruat hi lawmawm hle a, kohhran hote kan vannei hle a, inkhawm pawh kan chhe lutuk lovin a hriat a, tin, a chhawr zui ber tur pawh a thlen hmun kohhran te kan niin a hriat a. Chungah chuan kohhran hote pawhin he Pathian malsawmna kan dawn hi chhawr ṭangkai tum ila, speaker ṭha tak min pe a. Tin, chutih rual erawh chuan kan lo dawnsawn dan erawh i duhthusam lo thei a, i hmasawn zel tur kan ni angin, i kan tlin lohna erawh chuan min hrethiam ula kan duh a. Tin, chutih rual chuan hei KTP leh Kohhran Pavalai Pawl te tih tur chanvo kan han pe chawt a, ṭhahnemngai takin, thatho takin an rawn ti hlawhtling thei ṭhin a, Kohhran Committee a lawm hle a ni. Kohhran inkhawm program ngaithla zui ang. Tunkar Nilaini ni 26 February 2026. Zan inkhawm ṭantu Nula HV Vanlalruati, thupui Mizo Kristian Hlabute, thupui sawitu Pu Hrangthansanga. Inrinni zan ṭantu Pi Vanlalthangi, inkhawm dan ṭawngṭai rual leh veizawng sawi. Pathianni ni 1 March 2026 chawhma Sunday School ṭantu Pi Sakkhumi, chawhnu Lalpa Zanriah Sacrament ni a, zan thuhriltu Pastor RC Lalṭhavula a ni. Pathianni leh hi Pastor Bial Fund Program a ni. Zing ṭawngṭai inkhawm hruaitute, hruaitu turte ṭan hun kha zing dar 6 a la ni a. Naktuk Thawhṭanni ni 23 February 2026, Tual Upa H Lalramnghinglova, Thawhlehnia Pu H Rohminglian, Nilainia Pi Lalsangpui, Zirtawpnia Pu A, Ningania Pu R Lalṭanpuia, Zirtawpnia Pi Lalṭanpui Royte, Inrinnia Pu H Lalrongbawla, Pathiannia Pi Challiankhumi. Kohhran Pavalai Pawl inkhawm program ngaihthlak sunzawm ila. Hruaitu Pu R Lalhmunmawia, ṭantu Pu Chinsawna, inkhawm dan sermon a ni ang a, sermon sawitu Pu R Lalṭanpuia. Tin, Masi Sangati inkhawm program a hun kha ni 27 Zirtawpni inkhawm dan feh chhuah a ni a, a hmun Pu Vanlalawma inhnuai, hun hmangtu Pi Vanlalsiami a ni. Tin, Pathianni leh aṭang hian thla thar a lo ni dawn ta a, inkhawm ṭan hun pawh zana dar 1-na dar 6 leh chanve a ri ang a, dar 2-na dar 7-ah a ri dawn a ni. Ṭan hun darkar chanvein kan sawn tlai a nih chu. Pathianni leh zan aṭanga hman ṭan tur a ni ang. March thla Pathianni inkhawm mawhphurtute, inkhawm hruaitu thla chawhma lama Upa Lianzamlova, chawhnu lama Upa Vanlalrawna, zai hruaitute, thla chawhma lama Pu H Lalrammawia leh Pu C Lalropuia, chawhnu lama Pu Lalhmunhlua leh Pu Lalliantluanga, keyboardist, thla chawhma lama Tlangval C Vanlalduata, chawhnu lama Tlangval R Vanramnghaka. Control room duty, thla chawhma lama Pu Lalchhanhima, chawhnu lama Tlangval R Zodinsanga. Thawhlawm khawntute, Nula C Lalawmsangi, Nula Lalniengkimi, Nula Zomuansangi, Tlangval Lalhmachhuana, Tlangval Lalrengpuia, Tlangval HV Lalrinawma te an ni ang. Tin, Pathianni chawhma leh chawhnu inkhawm a mawphurtute, zai hruaitute, Pu Lalṭanpuia Pachuau leh Pu Lalbiakmawia, keyboardist Tlangval Zohmingliana Hnamte, control room duty Pu Vanlalliana. Tun kar Inrinni ni 28 February, chawhma dar 10 a ṭan turin Kohhran Committee nei tur a ni a, thu thlen duh nei ten kan hre dawn nia. Pathianni leh kha kan ngaihthlak tak ang khan Pastor Bial Fund Program a ni a, sacrament pahnih awm tur kha a ni a. Baptisma sacrament, baptisma chantir tur nei te kan awm a nih chuan bialtu upa te hnenah, bialtu upa te kaltlangin kohhran ziaktu te hnenah inhriattir ni selangin a ṭha awm e. Kan za Pathian, kan pawlnain 136-na, Aw hmangaihna sawi thiam ila, Nazareth Isua ngei kha. Chuti takin min hmangaih a, misual thiam loh chang tawh hnu, tih hla hi kan sa ang a. Kan sak chungin kan thawhlawm te kan la khawm ang a. Kan thawhlawm te hi Upa Hmachhuana'n Pathian hnenah min hlan sak selangin a ṭha awm e, number 136-na. chhunzawm zel ilangin. Kan thawlawm te Pathian hnena hlanin ṭawngṭai ang. Lalpa kan Pathian, kan hun ruat te nangin min tihlawhtlintir a. Zaninah Lalpa hun ṭha tak mai min siam sak a, kan lawm hle mai. A tharin hnenah lawmthu kan sawi a. Zaninah inkhawma lo kal pahin kan pawisa kan neih ang remchang te thawlawm kan rawn la khawm leh a. Hengte hi i hming ropuina leh nangmah chawimawi ang thei turin hnenah kan rawn hlan a. Lalpa kan Pathian, petute zawng zawng thlarauah tisaa malsawmna rawn thlentir la. Zaninah pek tur nei remchang lo te pawh kan awm mai thei. Chungte nen thleng chuan Lalpa kan Pathian, i thiltihtheihna kan hnenah lantir a awm a. Tisa leh thlaraua malsawmna kan dawn zel theihna turin hnenah kan rawn dil a. Lalpa kan Pathian, kan inkhawm i kutah kan rawn inhlan e. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Hei, zaninah hian zaipawl pahnih ngaihthlak tur kan nei leh dawn a. Sihphir Kohhran zaipawl kan sawm hmasa phawt ang a, tichuan anni zai zawhah hian bial zaipawl, Sihphir Pastor bial zaipawl lo ding chhunzawm leh nghal mai se langin ṭha awm e. Tunah Sihphir Kohhran zaipawl lo sawm ang. Min chim mek, kan ral mek e. Thawnthu lama pengin thu dang chu, kawtthlerah a thu reng si. Kan khawnvarte lo eng se, Kristian sungkuo din thar turin, kan hnam ro hlu, kan tu le fate, kan Lalpa hnen hruai thleng turin. I pindan sunga ṭawngṭaiin, dawhthei takin zirtir ang che. Lal Isua nen chuan kan run hi vanram a lo chang ṭhin. Kei ka thlang fo ṭhin, thil dang aiin. Kristian sungkuo Lalpa chenna. Tunah chuan Pathian thuchah ngaithla tawh ang a, kan speaker an sawm ang. Zaninah, ti ṭan dawn chu kan tih lai hei tawh hun kha lo ni ta reng mai. Bial Standing Committee te leh Lai Tualsung Kohhran Committee te chunga lawmthu kan han sawi hmasa duh a. Rawngbawlna remchang tak mai kan tana an dei kal tura inhawng hi lawmawm kan ti a. Duhsak takin rengin min duhsak bawk a, chungah kan lawm em em a ni. Tin hei, kan ziaktuin a sawi ang khan kan Presbytery chhung a nih vang hian kan han intimikhual viau lo ve hrim hrim a ni a. Tiang chuanin, zalen deuh takin hun kan han hmang a ni a, thlen in lamah a ni emaw, intitualsung deuh takin hun kan han hmang a, nuam kan ti hle mai tih kha kan sawi hmasa deuh a ni. Hi ka din chhuah hun khi tlemin a tlai ve deuh tawh hrim hrim a, thusawi rei inti hi nuam viau lo va, ka din hun hi min han hriatpui ve hrim hrim ula kan ti ni. Le Pathian thu chhiarin lo ngaithla ila, Zawlnei Nehemia lehkhabu bung 4 chang 14 thu hi lo ngaithla u. Nehemia bung 4 chang 14 thu. Tin, ka han en vel a, ka tho va, mi ṭhate leh roreltute leh mipui dangte hnenah chuan, anmahni chu hlau suh ula, Lalpa ropui tak leh hlauhawm tak chu hre rengin, in unaute, in fapate, in fanute, in nupuite, in inte hum turin bei rawh u, ka ti ta a. Efesi khuoa mite hnena Tirhkoh Paula lehkhathawn bung 3 chang 14 a laklawh aṭang hian han chhiar kan duh a, 11 thlengin. Pa, lei leh vana sungkaw tinreng hming chawi chana hmaah chuan ka ṭhingṭhi ṭhin a. Chutichuan Pathian famkimna tinreng tluka tihkhah a in awm theih nan. Heti lai laklawh chauh hi kan chhiar duh a. Pa, lei leh vana sungkaw tinreng a hmaah chuan ka ṭhingṭhi ṭhin. Pathienin a thu kan chhiar hi mal min sawmsak ṭheuh rawh se. Amen. Malsawmna dilin i ṭawngṭai ang u. Lalpa, kan Pathian ropui ber, engkim titheitu, i hruaina leh enkawlna kan dawn zel avang hian a tharin lawmthu kan hrilh nawn leh a che. Khawvela i lo kal lai khan i thusawi ngaithla pawh ni lo, i puan hmawr ringawt dektu khan damna a chang tih kan hria. Zaninah hian i mite hnenah hian thu sawi la kan dam ang. Isu, nunnem lo ṭawng ang che, i sawi tluk mawi a awm lo. Thu i sawi chuan i ṭawngkam khat hi damna a tling tih kan va hre chiang em. Chuvang chuan khawngaih takin kan hriatthiam zawng takin zaninah hian kan hnenah thu sawi ang che. Isua hmingin kan dil e. Amen. Zaninah hian a thupui han vuah hi ka thiam lo maw kan inti a, kan vuah dawn ṭhin a, rilruah ka thuchah sawi tur nen hianin a inrem lo nia hriatna kan nei deuh zel a. Chuvang chuan Kristian chhungkua tih hi thupuiah kan vuah ta tawp mai a ni a. A zau hle mai tih kan hria a. Mahse, hei hi a hranpa a, han chik viau lovin Kristian chhungkua han tih tawp hi ngaihtuah ho atan kan thlang a ni a. Hei kan sawi ṭan hma a, kan rilru kaihruaitu atana kan sawi duh pakhat chu kan ramah hian hei Pathian thu hi ei hi kan tum nasa ni te hian kan hre ve deuh ṭhin a. Heti han ngaihtuah mai hi chuanin a dik duh hmel viau a. Mahsela, dik duh hmel deuh hi a dik vek lo a ni. Pathian thu ei kan tum hi mi tam tak te chu Lal Isua hnung kan zuina kawngah a ni emaw, kan Kristianna kawngah hian kan hlawhchhamna ni hian ka ngaihtuah thlen chang a awm fo mai. Pathian thu hi a nihna takah chuan kan ei tur a ni ngai lo tih hi kan chian a pawimawh a. Pathian thu hian he mihring nun hi a ei ang a. He mihring mizia zawng zawng hi a ching ral vek ang a. A duh zawng tun din nan he taksa hi Pathianin a buatsaih a tum dan chu a ni a. Kan ramah erawh chuan Pathian thu ei kan tum tlat mai hi Pathian thuin a kan nuna hna a thawh hleih thei lohna chhan tam tak te zinga pakhat hi a ni tlat mai a ni. Chuvang chuan Pathian thuin a ei theih tura keimahni hi kan inhawn hi a pawimawh a. Kan mizia zawng zawng ei ral vek kan phalna hmunah Pathian thu thil ti thei khandaih hriam ai pawh a hriam zawk hian thil tih he nunah hian a nei ṭhin tih hi kan sawi hmasa kher kher duh a ni. Keini chu Pathian thu ei kan tum tlat avang hian a sawitu kan ei lo avang te hian kan inkhawm an tui lo ngawt zel. A ni lo. Pathian thuin he nun hi a ei anga a ching ral zawk tur a ni. Chutiang tura mi inphal te hnenah chuan Pathian thu hian awmzia a nei ṭhin. Chuvang chuan zaninah hian Kristian chhungkua kan tih mek lai pawh hian Pathian thuin a ei theih tura kan inphal loh chuan kan program hi a hlawhtling tawk chuang lo vang. Nimahsela, Pathian thu ei theih tura kan inphal a, Pathian thu duh dan anga awm zui tura keimahni hi kan inpeih a nih chuan kan program hi thui lo mahsela, a hlawhtling em em ang tih hi zawlnei ni lo mah ila, huaisen taka lo lang chu a ni. Chuvang chuan kohhran hote, Pathian thu ei thei tura kan nun kan phal hi a poimaw khawp mai hei. Sap ho hian an tia, thu ngaihthlak dan hi chi hnih awm thei an tia. Pakhat chu passive listening an tia. Hei, ngaihthlak ve thuak, ngaihthlak ve hrim hrim, zawm tum lem lo a thu ngaihthlak hi a ni an tia. Pakhat leh chu active listening an ti thung a. Chu chu kan thu ngaihthlakin a kan nuna hna a thaw thei tura keimahni kan inphalna hi a ni e an ti. Chu chu kan ram kohhran ho hian kan mamawh tak ni te hian kan hre ve ṭhin a ni a. Chutiang tura kan inphal chuan ka sawi tak ang kha kan program hi a thui tawk lo a nih pawn program hlawhtling a chang thei a ni tih te kha ka ngaihtuahna lian riau a, zainah hian kan sawi hmasa lawk a ni. Le, he Mizoram ah hian Kristian chhungkua tih hi kan bengah hian, tute bengah mai pawh hian a mikhual lo vek ang a, kan bei nasa a. Kohhran hmeichhia te phei chuanin an buaipui nasa em em a ni tih hretu te kan ni a. Hei kan Synod pawn a ngai pawimawh a. Kohhran tinah Kristian chhungkua committee din tur ten min han beisei a. Tin, hei khawpui hmun hrang hrangah counselling centre te an din a tih ang hian hma nasa takin kan Synod pawn a la tih hrechiangtu te kan ni a. Tin, chu mai piah lamah kohhran huang chhungah bial huap a nih loh pawh a hmalakna hi a nung reng a, a kal reng a ni. Nimahsela, he Kristian chhungkua tih hi kan ramah hian hlawhtling tawkin kan hria em tih hi zawhna awm thei tak mai a ni a. Tin, mi tam tak chu he Kristian chhungkua tih kan benga a ri kan hriat rual hian mahni chhungkua mitthla a tling lo, tlin lo nia inhriatna hre nghal, hmu nghal te kan ni a. A ṭhen tan chuanin kan zawm theih hauh loh a ni lawm mi han ti a, han indawm kun tluk tlukna tur hi kan hmaah min chhawp sak hi a ni ber a. Ṭhenkhat tan phei chuanin ninawm chan a chang hial tawh awm mang e aw tih tur khawp a ni a. Khatianga Kristian chhungkaw awm dan tur an rawn chhawp kan tih puitlin theih loh chuan hreawm kan ti a, hlawhchham ah hial te kan inngai a ni thei. Mahse, heng zawng zawng rilrua ngaihtuahna lo luh mek lai hian Kristian chhungkua hi eng nge maw a nih chiah le tih hi ngaihtuahna tibuaitu chu a ni ta a ni. Hei ka inchhiar viau a, a hrilhfiahna lam te pawh kan en, kan en a. Nimahsela, zanina ka rilrua lo lian, Pathian kan dawr a, ka rilrua lo lian tlat a hi, a hrilhfiahna lamah hian ka hmu mang tlat lo mai a. Ka sawi dik tawk lovang tih chu ka hlau ru viau mai a. Mahse, hetia han sawi tho hi kan duh a ni. Kristian chhungkaw tehna chi hrang hrang an rawn lek a, kan lo tlin lo va, kan lo tling lo, kan chhungkua chuan kan phak ve lo a ni tih kan hriat lai mek pawh kan rilrua lian sela tia kan duh em em a chu. Kan chhungkaw zingah hian mi pakhat chauh pawh Lalpa lama ṭang tlat, Lalpa bel tlat kan awm chuan, chu nu chu pa chenna chhungkua chu Kristian chhungkua kan ti a ni mai dawn lawm i niang tih hi ni. A chhan chu kan Mizo society-ah tu emaw chhungkua ten chhiat an tawk a, chu mite chhung chuan chhiat an tawk tih hi kan insawi dan a ni zel. Chuvang chuan chhungkua hian a pumpui ang hian za a za in Kristian chhungkua tehna hi kan la tlin rih lo a nih pawn, nang chu Lalpa lamah ṭang tlat rawh tih hi zanin a ṭhahnem ngai taka ka sawi duh chu a ni. Chu chu Bible han en pawh hian Lalpan a tehna ni hian a lang tlat nia mawle. A nia ka ti dawt lo a ni aw, a lang ka ti nia. Bible-ah hian chhungkaw chi hrang hrang kan hmu a. Chu chhungkaw chi hrang hrang kan hmuh te chu a side lehlam zawng aṭanga thlir chuan tunlaia kohhran hmeichhia ten an tehna hmang hian teh ta ila an tlin bik dawn a mi ni chu aw tih tur chhungkua hi an lo ni ve fur mai nia mawle. He nihna takah chuan chhungkaw chungchang thuthlung thar a sawi tam ber Tirhkoh Paula hi Mizo nu, Mizo pa hriat thiam dan chuan chhungkua a din lo niin a lang. Isua lo kal a ring hnai em em a, khangte vang pawh kha ni mai thei. Keini nungdama lo la awm te hian tih Isua lo kal leh chungchang a sawi pawn nungdama la awm turah khan a inngai a. Nupui hi nei lo a nih hmel. Mahse, Kristian chhungkaw awm dan tur sawi tam ber a ni. A nihna takah chuan maw, heti hian sawi ta ila, Paula hian a dai lo a sawi a mi ni chu aw. Ka inbuatsaih laiin ka ngaihtuah nasa hle mai. A hrilhfiahna lamah hmuh tur a awm tawh si lo va. Nu awm dan tur, pa awm dan tur, fa awm dan tur sawi tam ber hian dai chin sawi hi a him kan tih hi a bawhchhia em a ni chu aw min tih tir deu. Chuvang chuan Bible han en hian chhungkaw tam tak hi kan tunlai tehna hmang hian han teh ila tlin bik lo tur hi an tam mai. Chuvang chuan Kristian chhungkua tih kan ngaihtuah mek lai hian khatianga tehna chi hrang hranga za a za kan tlin rih lo a nih pawn zama indawm kuna beidawng mai tur kan ni lo tih hi zanin kan her duh dan chu a ni a. He chhungkaw, Kristian chhungkaw din tur hian ṭhahnem ngai takin Lalpa rinchhan chungin mite beisei leh duh dan a tehna te la tlin diak diak lo mah ila kan bei zel ang a, ṭhahnem ngai takin kan thawk zel tur a ni. Nehemia-in Jerusalem kulh chhia a din mek lai kha hmelma ten an rawn hnai a ni tih hriattirin a awm fo mai a, an rawn hrilh, an rawn hrilh mai. Chumi a chhanna chu tuna kan chhanna kha a ni. Kan chhiar tak kha a ni. Anmahni chu hlau suh ula, an ti hmasa a, hlau suh. Hlau reng reng suh. Lalpa hlauhawm tak leh ṭihbaiawm tak chu hre reng ula. Chung mite lakah chuan in fanute, in fapate, in nupuite, in inte hum turin bei rawh u, tih hi Nehemia-in a mite a fuihna chu a ni. Chu chu zaninah hian uar taka han sawi kan tum lai chu a ni a. Kan beisei ang he chhungkaw kulh kan din mek lai hian kan la tlin rih lo a nih pawn hmelma hi hlau suh u. Lalpa hlauhawm tak leh ṭihbaiawm tak hi nang chuan hre reng la. I chhungkua in la fel fai lo a nih pawn Lalpa hi ṭih tlat zel rawh. A va pawimawh em, Lalpa hi ṭih tlat zel rawh. Tichuan, i dam laia i hlawhtlinna i hmuh hman loh pawn, Lalpa i ṭih rah hi maw, i thla lo kal zela te emaw hian a lo la lang dawn tho tho tih hi ka sawi duh. Hei hi a pawimawh, kan ramin a mamawh tak chu. I dam hun chhung hian Lalpa i ṭih rah hi a lang lo a nih pawn maw, a thlawn lo vang. a thlawn hau lo vang. Hei hi ṭhalaite hnena pawh kan chah duh chu a nih. Nupui pasal kan indin a, Kristian chhungkua kan din dawn mek lai hian kan ngaihtuahna lian atana kan duh em em chu, ka bialnu, ka bialpa hian Lalpa a ṭih em tih hi kan en tur pawimawh ber a nih. Hei kan ramah chuan hetiang zawng hianin kan inzawng mang tlat lo, a mang an thla. Chumi chu nei dawn a, tih ruala zawhna awm chu eng hnathawk nge? Ni se. Chuvang chuan a bul kan ṭanna tur kawngah hian Lalpa ṭihtu, Lalpa ṭih chhungkua an ni em tih a number one-ah kan dah a ngai. Hei hi pawimawh tur. Kristian chhungkua kan dinna tur kawngah hian kan bialnu, kan bialpa te hi an thawh chhuah lamah ni lovin Lalpa ṭih mi a ni em tih kan en hmasak tur a nih. Pawimawh sin aw. A lera ṭhuai hi chu a ṭha zawnga rah seng hi har em a. Ṭhalai kan nih lai hian Kristian chhungkaw din tura kan inbuatsaih hi a pawimawh em. Hei pawl upa ka nih hnua nupui nei ka ni a. Piangthar chunga nula rim hi chu nuam a sin naw. Hei nula nu hi kan rim ṭhin a. Nupui hi ka nei mai lo a. Khatia kan han len ve, a lenna hun hi ka nei tam lo hrim hrim, kan han len ve chhunah pawh khan. Kha, a awm lo room-ah khan, a room-ah khan a awm kal tlang rawh hi lo ti mai se. A va han nuam e aw, ka ti. A ngaihzawng lei leh te hi chak awm rum rum a han sawi zawng pawh hi. Room-ah khan a awm kal tlang rawh hi han ti mai zel a chhung hi. An ngaih hi ṭha em em. Emaw, a room-a ka awm rei pui pauh leh an sawi chuang lova an rilrua awm nia ka hriat ṭhin chu. Mami chuan a van hlawkpui leh dawn tak tih hi rilrua awmin ka hria. Tak tak ni maw? Ha. A nuam e, Pathian ṭih chu a inngaihzawn chu maw? Kan inngaihzawnna, kan bul ṭanna te hi dik sela, Pathian ṭih mi a ni em tih te hi kan inzawn dan hi ni sela. Hei hi Kristian chhungkua kan sawiah hian a pawimawh lutuk. Eng hnathawk nge ni tih te hi kan inzawn hmasak a ni tlat. Tin, nu leh pa te hi Kristian chhungkaw chungchanga ka ngaih pawimawh em em na chhan chu kan fate chhe thei certificate an hawn niin nge kan lawm, chatuan nunna an neih ni hian tih te hi ngaihtuahna hian a lut fo. An piangthar niin nge kan lawm, pawl 10, pawl 12 an pass niin. Chhe leh mai thei certificate, BA, MA, ka sawisel lo kha. Chung aia dah hmasak tur chu a awm a, chu chu Bible-in min hrilh a, chatuan nun an neih ni hian kan hlim zawk em tih te hi kan inzawh a ngai. Chu chu nia nu leh pa. He kan beihpuiah hianin ka rilrua in han len deuh em em zawkna chhan chu ni. Kristian chhungkaw din tur hian nu leh pa te kan pawimawh em em a, kan lawm zawng te, kan hlimpui te kan faten an chik si a. Lehkha la chhiar thiam miah lo pawh hian kan nun hi chu an chhiar thiam lutuk. An awi khawp hianin Pathian hi kan bel tawk lo mi ni ang aw tih te ngaihtuahna tibuai fo tu a nih. Hei Lota hian vantirhkoh hnen aṭang ngeiin Pathian thu a dawng a. A makpa te an hrilh a, an nui a za tlat mai. Tunge thiam lo zawk ang aw tih hi han chhut, han chhut ila. Lota hian, Lota hi han zir chiang, han zir chiang ila. Khatia a makpa ten a thusawi an awi lo hnuah khan vantirhkoh hnen aṭanga a dawn ngei a va hrilh hnuah khan kan khua hi hrem a nih dawn a va tih hnuah khan a la muang hle si a tih kan hmu. A awi mang lo Pathian thu lo sawi kha lo ni a. Chuvang chuan a makpa chhungte tan hian awi chi ni lo reng reng. Chuvang chuan Lal Isua hnung kan zuina kawngah te, a rawng kan bawlna kawngah te hian kan fate hian kan ti tak tak em tih hi maw? Lehkha la chhiar thiam lo pawh hian an chhiar thiam. Chuvang chuan awi awm khawpa kan bei a, Lalpa ṭihna nena kan thawh hi a ngai ta tak zet mai. Kan chhungkaw innghahna hi maw, kan chhungkaw innghahna foundation hei tak hi Lalpa ṭihna ni rawh se. Chu chu kan fate chhiar thiam khawp hian lantir ang u. Chutah chuan he Kristian chhungkua kan tih hlawhtlinna hi a lo lang ngei ngei a. Ka sawi tak ang khan kan dam hun chhung hian duhthusam kan thleng lo a nih pawn, Lalpan amah kan ṭih rah hi kan tu, kan fate pawh a sengtir daih thei tih hi kan chian a pawimawh hle mai. Chutichuan he sual hliam theihna khawvelah hian duhthusam ang diak diakin a kal thei lo tih hi a tira kan sawi tak Bible-a chhungkua kan hmuh aṭang pawh hian a chiang hle a. Abrahama chhungkua en ila, rinna kan pa meuh nih hlawh hi. An chhungkua hi an buai ve khawp mai a ni. A tawi zawngin ka sawi ang a. A nupui Sari rai thei lova, a bawinu lakah fa a nei dawn a, Hagari a rai a. A bawinu Hagari leh Sari an inhmu thiam lo, kha boruak rit tak mai kha Abrahama tan hian a hreawm khawp a. Vawikhat phei chu Isaka hnute ngei an lawm niin, Israel fate hian hnute ngei hi an la serious awm mai ka ti a. Isaka hnute ngei ni takin a hma pawn Hagari hi an lo hnawt chhuak tawh a. Mahse, vantirhkohin a ṭawngṭaina chhang a haw tir leh a, khami va haw leh te khan nuam awm lo. Isaka hnute an ngei ni takin Sarin Hagari hnawt chhuak turin an ti leh mawp mai a, mi tam lai tak leh nghal. Abrahama tan hian a khirh awm hialin kan rinpui ṭhin khawp a, a harsa ve. Heti hun lai hian chhung inkhawm an hman hi kan ring e, kei ka ring mang tlat lo. Mahse, Abrahama nunah khatiang ang khanin thil chi hrang hrangin buaiin, Lalpa duh lo ang zawng tak thil te han tih chang te nei mah sela, Lalpana Abrahama nuna thlir ṭhin chu a thuthlung a vawng tlat em, amah a ṭih em, maicham a ngai pawimawh em tih kha Lalpana enna hi zuk ni tlat ni a le. Kohhran mipui zahawm tak te aw, kan chhungkua hian heng Kristian chhungkua tehna chi hrang hrang hi kan la tlin rih lo a nih pawn, nang erawh chuan Lalpa maicham ṭawngṭaina hi thlahthlam ngai suh. Lalpa ṭihna kan tih piah kha, Lalpa chhungkaw tinreng hming chawi chana hmaah tirhkoh Paulan ka ṭhingṭhi ṭhin a tih kha, nang pawh i ṭawngṭaina tur chu a ni. Lalpa, chhungkaw tinreng hming chawi chana hmaah ngei hian tlawm la, i pindan chhungah lut la, ṭhingṭhi la, ṭawngṭai rawh. Hei hi kan ram Kristian chhungkua tia kan sawi tena kan mamawh em em chu. Kan la tlin rih lo a nih pawn maw, Lalpa auh hi bang suh. A nihna takah chuan Davida chhungkua pawh en ila, an han buai, an han buai zia. An chhungkua leh kan chhungkua hi inthleng ngai ta sela kan duh bik dawn a mi chu aw tih tur hi ni ve bawk si. Hmeichhe dang laka a fapain hmeichhe dang laka fanu an ui ve. Khatianga chhungkua an buai lai khan maw, buhfai ṭham an tih, an tih hi kei ka ring mang tlat lo. Mahsela Lalpan an nuna ngai poimaw chu a thuthlung an la vawng tlat em? A duh dan a la tipuitling em ti kha ni tlat ni a male, a mak e. A hun lai khawvela rawngbawltu ropui tak puithiam Elia en leh ila, a fate thunun zo lova Lalpa tana serh hran, miten Lalpa tana thil hlan atan an rawn hlan, a fapaten an lo khawih chingpen a. Lalpa biakbuk kawngkhar bula rawngbawl ṭhin nulaten lo mutpui ni a male, puithiam Elia fate. An chhungkua le kan chhungkua hi inthleng ngai ta sela, Bible-a kan hmu lar tak te nena inthleng hi kan duh em aw ti chu aw, ti tur te hi an lo ni ve ni a male. Chutichuan, Zawlnei Hosea en leh ta ila, tunlai khawvel context hian sawi ta ila, KS a nia, Pathien hian a neih tir tlat ni nawhchizuar. A khai aw. Ṭhenawm khawveng te hian an rel ve nasa ngawt hian ka ring. Zawlnei a inti a, nimahsela nupui hi en mah teh u. KS nawhchizuar. He khawvela hian ka chhungte tia a sawi awm chhun Israel fate nun hi en ila, hel lo lai an nei am a ni chu aw ti tur khawpin Lalpa hma hian an bawhchhe tam ni a male. Israel faten an han bawhchhe tak tak mai. Lalpa tan pawh hian ngaihdam sen an ni dawn em a ni chu aw ti tur khawp hian an nun hi maw, lehlam side aṭanga thlir chuan a awm ve tlat nia. Nimahsela heng zawng zawngah hian Lalpan a thlir ṭhin chu a thuthlung an la vawng em? A dan an pawisa em? Maichama mei mit lo turin an chhawm zel em tih hi ni tlat mai. Keini pawh hi duhthusam ram kan la thleng lo a nih pawn Lalpa hmaa tlawmin Lalpa hmaa i ṭhingṭhi tlat ang u. He chhung inkhawm maicham Kristian chhungkaw sawituten an sawi fo ṭhin a nih. A chuai lohna turin, a mit lohna turin kan chhungkua hian a chhawm nungtu kan nih hi a poimaw. Ṭhalai kan ni emaw, nu le pa kan ni emaw, a chhawm nungtua kan ṭan lui hram hram hi a poimaw em em a nih. Hei tam tak chuan chhung inkhawm te in sawi hnawm a ni mai thei. Chhung inkhawm te pawh hi ngai a neih theih a ni a, han ti pawl te hi awm a ni. Kei ka rilruah ka chhang ngai chuang lo va, chhang dawn ilang chuan thil ṭha lo ngai a neih ai chuan thil ṭha ngai a neih hi a ṭha e ti hi awm reng ni. Zu in ngai a neih te, uire ngai a neih te hi thil pawi deuh mai ni. Thil ṭha ngai a neih hi ṭha. Sawisel tawk hi chu an awm zel dawn, thil ṭha eng pawh hi ti ila tih hi hriat tlat tur. Hei inkhawm te pawh hi ngai a neih tia min sawisel pawl an awm. Mahse thil ṭha hi maw ngai a neih tur. Thil ṭha lo ngai a neih ai chuan a ṭha hrim hrim. Hei lam te pawh hi ni zel a sawisel tawk hi. Khawiah pawh hian an awm zel mai, keini hi hei vak vak mai, zin reng mai kan ni a. An nuna hmuh tur a awm lo lam reng si te hin han. Kei chu chutiang zawng chuan ka thluk lo maw. A lam lai tala mi rel lo kha lawmawm alawm ka ti. Thil ṭha hi chu ti tlat mai tur. Lalpa hmaa maicham mit loa a chhawm nungtu ni tura chhungkua mimal tin te kan inbuatsaih a ngai. Hei hi kan mawphurna, Lalpan a min tehna poimaw em em a ni tih hi kan hriat thar a poimaw. Chuan lam hi zawn dawn chuan chhung inkhawm lohna tur chhan hi a tam thei khawp. Kei emaw chen aṭang khan heti lamah hian ka piang thar ka inti a, kan kim lo pawn hman tur hi ka ti tawp mai. An insiam rem ve mai hman lo pawl hi maw. Tin, kan chhung inkhawm chhung an lo tel lo a ni pawh khan phut vak lo mai la. Inthlahrung chin an nei mai. Mak lutuk. Ti lui tho tho. Ti lui ngar ngar mai ni tunah pawh hi. Hei tuk chhuak a fuh lo tuk. Thei lo tam khawp mai. Hengah te pawh hian maw, ṭan lui tlat a ngai. Mahsela ka ngaihtuahna lo awm ṭhin chu, sawma pakhat pek hi ka nu leh pa te hian kan naupan lai khan min zirtir ka hre lo. Nimahsela i pa an thum lai te, hei hi chu sawma pakhat tur an tih ri kha hetah hian a cham tlat a. Ti hian in hrang te kan lo chan tawh hnuah min hrilh leh min zirtir ni miah lo kha a ngai a ni tih hriatna hi hetah hian a lo nung mai a ni. Chuvang chuanin kan kim lo a nih pawn chhung inkhawm hi kan hmang ṭhin a ni tih kan faten an hriat ngei ngei a ngai. Chu chuan engtik ni emaw chuan an nunah hian hna a thawk ang tih beiseina nungin kan beisei tlat tur a ni. In sawma pakhat te pawh hi nia, nu leh pa in kan buaipui a, kan vei chuan maw, a ṭhatna te hi hrilhin an hnenah hian sawi sawi lo mah ila, an lo vawng mai hi a lo ni tih keimah hian a chiang em em mai. Tin, hetiang ang ti tur hian chhung inkhawm te hmanga sawma pakhat te ngai pawimawh tur hian nu hi kan pawimawh zual mang e aw. Chhungkua hian kan ti a, a chhan chu nu ina a vei hi chu chhungkaw tan hian zawm hi a nuam tlat mai a ni. Mak ve hrim hrim a. Nu chawhmeh duh zawng han duh te a awl bik emaw ni chu ka ti. Fate tan hian. Tin, nu chhungte han chhun bik te hi. Nu chhungte han chhun bik te hi awl riau mai. Chuvang chuan nu thil tih theihna hi chhungkuaah hian a sang mang e aw tih he thu sawi tura ka inbuatsaih lai hian ka rilru a lut ut ut mai. Nu chhungte han chhun mai te, nu chawhmeh duh zawng han duh chhunzawm mai te hi a awl a. Chuvang chuan nu hian tih tak zeta kan vei hi a ngai. Ei ram nun upa ina a sawi chu. Vawi khat chu kan chhungkua kan buai si a. Chaw kha siam mai teh u kan ti ngawt mai inkhawm lovin. Kan nu biak theih ta reng reng lo mai a ti. A biak chu a biak theih a, min chhang thei lo ti. A sawi dan tak chu. Chuta ṭang chuanin chhung inkhawm ṭhula chaw ei siam tur hian vawi khat pawh hi ka nawr tawh lo a ti. Chu nuin a vei hi a pawimawh em em a ni tih hi zaninah hian kan sawi duh a. Nu ṭawngṭaina te hian thil a van ti thei em aw tih te hi kan ngaihtuah ngai. Chuvang chuan nu kan han thlur bik deuh a, pa pawh kan pawimawh a, ṭhalai te pawh kan pawimawh vek. Nu kan han thlur bing deuh mai kha a ni a. Hei, nu ṭawngṭai tlat. Dawl zawh hi lo har mang e aw ka ti keima nunah hian. A tawi zawngin kan sawi ang a. Kan tleirawl chhuak hi khawvel hian min hneh ve viau mai a. A hum sual hi ka dai ve nasa a ni. A awihawm lo inti mai thei a, tun hnua hetia ka lan dan aṭang hi chuan. Mahsela, hei zirnaah pawh ka nih tur ang hi ka nih phak loh nasa hle mai a. Luhai theihna apiang kha a hun lai khawvelah khan kan ti ni ber a. Mahse, ka hriat tam ber chu ka nu ṭawngṭai hi. Ka ning ber pawh a ni. Ka ning em. Ka nu ṭawngṭai ka ning lutuk te kar khat te ka rawl bo pha. Kar khat ai. tam. Kan ning hawng ila ka hriat hmasak ber ṭawngṭai ri. Rui chatthla lo har ila ka hriat hmasak ber ka nu ṭawngṭai ri. A kham hianin ka kham e. A va hahthlak tak. Hetia ka rui ka thang bona te hin tiang nen te hin min rawn zawng a. Min hmuna piang hin a ṭawngṭai mai zel. Aw, ka va han zak thei tak. A zahthlak a sin. Hmeichhe bula vawi khat phei chu nula ka bialnu ve deuh reuh bula min ṭawngṭai. A ngaihna hi awm lo re. A zahthlak dan chu maw. Nimahsela ka nu khatia ṭawngṭai tlat zela kha, nun insiam ṭhat tumna hi hranpa hian ka nei pha reng reng lo. Nimahsela khawvel ninna hi ka nei ṭan ta. Dam thlak hlel lohna ka nei thleng a. Chu chuan Isua beisei dan. Khawvel hian hlimna tak tak min thlen lo tih hriatna aṭang khan Isua an sawi ṭhinah hian a awm lo maw tih ngaihtuah thlen dan min zirtir a. Ṭum khat phei chu heti hian a ti a, ṭhiannu nen an inkawm, ka rui chatthla han harh hianin ka hria. Ka fapa hian pulpit-ah thu a la sawi dawn tih hi ka nuin a sawi. Kha ka khawvel leh pulpit chu lei leh van a inthlauh tluk hian a inthlau a, ka insum hman lo reng reng. Ka tho a, a ṭhiannu awm tih ka ngaihtuah hman lo reng reng. Ka kawk a, ka nu mah ni sela, ka hau phiar phiar. A awi awm lo lutuk thu a sawi dawn. A tawi zawng zelin kan sawi a, ṭum khat chu kan kohranin min ruai ve tlat. Ka nu chuan ṭhutna bik hi nei a, heti hian thu ka sawi a. A lawm hle hi ka ring a, mahse kun tlat. Inkhawm kan bang a, team ho. Heta kan riak a, Bible bag ka dah a, ka nu ka zui haw nghal a. Enga tinge nu, ka ṭawngṭai chhung zawng zawng khan vawi khat mah min en lo. Hmanah pulpit-ah thu i la sawi dawn ka tih kha i hria em? Ka lo hre tawh lo hrim, hre lo. A titipui nu hming a sawi a. Chu nena kan titi ṭuma min rawn hauh hrep kha i la hria em? Ka hre chhuak ta. Aw, hria e ka ti chuai ngai e, ka zak hle. Chuta sawi chu maw? Khata ka sawi ṭuma Pathianin min hmuh lawk tir a, coat suit zawng zawng te, necktie zawng zawng, i kamis rawng zawng zawng te, Pathianin a min hmuh lawk tir rawng vek a ni a. Pathian hi a rinawm lutuk a. Ṭawngṭaina chhangtu a ni chiang lutuk a. Vawi khat ka rawn en bak che kha ka en ngam tawh lo che a ni tih a sawi nia mawle. Unau duh tak te u, kohran mipui zawm tak te u, Lalpa lama ṭang tlat, maicham mit lova tualtu pakhat ni hi zaninah hian i tum tlat ang u khai. Chu chu Lalpan mal a sawm ang a, kan Kristian chhungkaw foundation atan ṭawngṭaina i hmang tlat ang u khai tih zaninah hian ṭhahnem ngai takin ka sawi duh. Sualin lo hliam rih mah sela, i fanu i fapa kha ṭawngṭaina hian chelh tlat la, va then thui deuh mah sela, lo then let leh hun a awm ngei ngei ang tih Lalpa hmingin ka sawi duh a nih. Lalpa, chhungkaw tinreng hming chawi chana hmaah hian inngaitlawmin ṭhingṭhi la, a ni ṭih tur taka chu ṭihin Lalpa rawng kan phak ang tawkin ṭhahnem ngai takin kan hma zawnah hian i bawl ṭheuh ang u. Lalpan a thu mal min sawmsak ṭheuh rawh se. Amen. khawm kha cheng 2890 a ni a. Thawhlawm kan lak khawm kha cheng 13057 a nih. Kan inkhawm kan lo ṭin dawn tawh ang a. Kristian Hlabu number 495-na. Rinawm leh fel taka awmin nitin rawng i bawl tlat ang. A ropuina chang ve turin dam chhung hian i bei zel ang. Isua hmangaihna leh ṭhatna leh zahngaihna i fak ang. Tih hi kan sa ang a, kan sak zo a. Lalpa ṭawngṭaina hmangin kan ṭawngṭai rual ang a. Kan inkhawm kan ṭin dawn nia. 495-na. ṭawngṭai ruol ang u. Kan Pa, vana mi, i hming zahawm raw se, i ram lo thleng raw se, i duhzawng vana an ti angin leia min ti raw se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin, nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemna min hruai lut suh ang che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te,